Abanto baminto mbuya mono ase omobaso oyo omuya, otwachire aiga rero tore na abakori emeremo b'eserekari na abaheshimiwa mbare babere batojoiniri, twarenge omoyega onde twamanya gocha na oyo. Igo twachire iga iga go flag off, yaani koenekia ng'a chigari nchire chiaretire endagera eye chinswe, riria ogwansa obotugi bwe chinswe, endagera echi chigwansera, neri bakorwa ng'a growers chiria chigokinera. Igo nachi twachire aa chigari echi, tokagerete tobwate chitani 6000 tons chie chindagera echio. Eye nere egroup entang'ani ye chigari chiachire, echinde nchera chire, ngoika chire chi chigo benefit abaremi baito be chinswe ase chiward emerongo ebere na ibere chia Kisii County. Aba mbaria bakorete utafiti yabo, bakabachunchugwa bakarora ng'a aba nabo bachakire obotugi bwe chinswe. Igo na okobasira erinde banyare gotuga chinswe chiria bwango, erinde chikobabera echieng'encho ase okoba ng'a ngochioni bare, togoteba ng'a to commercialize fish farming. Naki twachire go flag off erinde chigende ase abaremi abwo baito bonsi pi, abaremi mia chimia isano chimia isano na ibere, emerongo etano na bane. Nabo bagochi go benefit korwa ase chindagera echi echinswe. Tokoraria IFAD, International Fund for Agricultural Development, ase ogosira Kisii County gotoa endagera 6000 tonnes of food ye chinswe, toenere ng'a mbuya mono. Nonya na abashimwa mbagogete ng'a chindagera echio nchikonye abaremi baito, naende mogosira konya kobacheki na kobarora erinde banyare gotwara chinswe chingiya chiranyare kooneka benyorere eng'eria ase obogima bwabo. Tunashukuru sana shirika la IFAD kwa kutusaidia kama county as especially kusaidia farmers wetu mahali popote walipo katika ward zetu zote 22. Tunashukuru. Vile tunavyozungumza hapo kwa lugha ya Kikisii ni kwamba eh, shirika la International Fund for Agricultural Development limeweza kutusaidia sisi kama Kisii County wakulima wa mambo ya samaki ambao ndio wameanza kuchangamka kufanya, wa, wa, u, u, kufanya ukulima wa hiyo samaki ambao sasa leo hii tumeku, tumepokea chakula cha, cha, cha samaki ambacho ni takriban eh, tan 6000 ambazo zitahifadhi zitafadhili wakulima 754 across the counties na kaunti zote hizo across the county sorry, na ward zote hizo ni 22 ambazo wakulima hao waliweza kuhesabiwa na kuidhinishwa kwamba wao ndio watakuwa wakifanya ukulima wa samaki. Tunashukuru sana shirika hilo kwa sababu hiyo inaweza kufanya watu waweze kujimudu kimaisha na waweze kuwa wakulima ambao wanaweza kuwa na samaki za kutosha na zingine za kuuza ili waweze kupata waweze kipato cha kuweza kuishi maisha haya. Tunashukuru sana shirika la IFAD. Asanteni. Sikia, kwa kaunti hii tunakuza samaki na hii samaki inastahili ku, ku, kusaidia wakulima wapate kipato cha pesa. Sasa katika hii usaidizi wa IFAD na Kisii County Government tumeshirikiana na hapo market, tuko na market ambao wakulima wakizaa kuza hii samaki inaletwa hapo ambapo pia inauzwa hapo. Tuko na coolers ambazo zinatumika katika kuweka ile hali nzuri ya samaki, kuhifadhi samaki hadi wakati ambapo inauzwa. Kwa hivyo tuko na programu nzuri ambapo inasaidia wakulima kwa kuhifadhi samaki hapo katika kwa market. Ndio watu ambao wanahitaji hii samaki wanakuja wananunua ikiwa katika hali nzuri. Inche nomweshimiwa Wilfred Monyenye Yoge, Kisii Central Ward. Aiga Kisii Central Ward noo tobwate ase chinsu chikotugerwa maate aria Nyambera, nonye ne chindagera echi chiacha noo twaetera, ritang'ani kabisa ngwakera ecounty yaito mbuya mono, buna omosaidizi bwa egavana, oyominto deputy governor akwana, na intwe abagusii ntotagete totware chindani chiokonyora chinswe chinyinge, erinde naintwe tochake koeoneria intwe tweka, na echinde twaria. Mono igo tokogenda gochia Lake Victoria twachia kwoyia chinswe, na echinde chikorwa chinse chia isiko chiacha iga iga, igo egento gioka giakorekanire rero endagera eye twanyora korwa IFAD ebwate chitani elfu sita ase abaremi baito bagochia konyora chindagera echia abaremi mia saba hamsini na nne. Inche ninde nomogoko nonye chire chiward ishirini na mbili, ntotagete bakinie egento eke ekebe aye gochia ase chiward arobaini na tano, erinde abaremi baito barosie chindani, erinde tonyore chinswe, erinde tonyare koria na koonia. Egento eke kiaba.